Cyr yn Lloyd. Momentum yn ymosodiad y Balan fan hyn. Dyma Mendes yn ôl at Abadaki. Abadaki lle i gael ei greisiad i gyfeiriad. Pete! Mi oedd hwnna heibio'r postyn Nathan Pete. Bydd o'n siomedig na darodd o'r targed yn y fan yna, capten y Bala. Croesiad da gan Osebi Abadaki. Pete am unwaith ddim yn taro'r targed. Fil ar Caerdydd i'r ymwelwyr. Peniad ymlaen gan Sodiet Elliot Evans. Evans ar ergyd! Fymryn heibio'r postyn gan Elliot Evans. Cyfle gora'r gêm i'r ymwelwyr. Elliot Evans eisoes wedi sgorio yma ar faes Tegid yn hanner cynta'r tymor. Mor agos at roed Met Caerdydd ar y blaen. Elliot Evans. Craven. Barton. A Morris. Dan bwysau gan White. Mi nath o'n dda. A CJ Craven allan at Sam Jones. Ond yma 3 anelu at nhw. Sam Jones. Jones di'n mynd i fentro ei hun. Craven! Ôl yr ergyd ar y targed gan y capten CJ Craven. Ond yn syth i lawr corn gwddw Joel Torrance. Da ni mewn i 5 munud ola yr hanner cynta. Barton ar gic gornel. Nôl i mewn y dawi gan Sodi. Sam Jones yn fyny amdani. Barton Vincent ar peniad ac yna erbyn y postyn gan Chubb. Dyna'r agosad da ni wedi dod yn yr hanner cynta yma. Peniad Vincent ymlaen wedyn gan Chubb. A'r postyn yn achub y Bala. Barton ar gic gornel. Sam Jones. Wel, oedd hwnna wedi ymarfer yn doedd. Sam Jones dianc ar y postyn pella ar foli fymryn dros y trawst. Cyfle am y cliriad Barton. Rwan ta dyma Wright yn cael ei lorio. Mae yna Gerdyn Melyn yn fan hyn i Dan Malone. Jones. Mae Daniel Barton Barton bach yn drwm yn y fan yna. Ac yna Dan Malone. Rwan ta mae Malone eisoes wedi gweld y Cerdyn Melyn. Ail Gerdyn Melyn i Dan Malone. A mae'n Gerdyn coch. A mae'r Bala yn mynd i orau chwarae'r 9 munud ola o'r 90 efo 10 dyn. Dan Malone. A'r dacl. Mr Aaron Jones. Wel, fawr o ddewis. Chubb. Bale i gyfeiriad Lewis Rhys. O reolaeth hyfryd gan Rhys. Lle mae'r ergyd ar arbediad yn un gwych. Gan y golwr. Arbennig gan Joel Torrance. Lewis Rhys a reolaeth. Ac yna'r ergyd mi agorodd i fyny iddo fo. Di mynd am y gornel arbediad da.